Con tan solo 2 ingredientes que tienes en casa lograrás un resultado maravilloso. Esta receta me la dio mi madre y me ha ayudado bastante. Agrega pasta dental y sal, mezclamos, en ocasiones nos golpeamos sin querer con algún mueble, y nos deja unos hematomas dolorosos y pocos estéticos. Esta receta es la solución para ti si te has golpeado alguna vez. Comparte esta receta. Otra razón para los hematomas es por la circulación de la sangre o por algunos medicamentos que se utilizan, como anticoagulantes. No importa cuál sea la razón de tu hematoma, o como le dicen en mi país, morado, este remedio te va a ayudar bastante. Como a mí aquí muestro la aplicación, debes continuar el proceso hasta que desaparezca. No olvides seguirme o suscribirte para más recetas. Comenta si conocías este truco.